aphansi do or die pu methang achoi along ta chetoklo. Thinoi rengnoi labangso akemang chunvek nangji pu akemang mesi nangbarlo. Keng pen kedam East West Karbi Anglong pachetangdetpo. Lapen la-an ta jongsi kemang ason nangpachunpipe tangte asonte kachesong angdeng mai dengpon tobompo. Lasi labangso akengkam along jasemet ilitum akehai Angtong Ingti Kathar si alangli arjap truklo. Lasi non neli pen kethan adim abangke alangli pen pathan ponnang. Lasi ilitum alangli keningje alam along ilitum arju ponnang. Lasi kadokave ta kadiji aphansi neli pen keningjelo. Aphrangsi abangke dak Dikesir. Arat kedo-an, Dikesir Bero. Arat kedo-an aphan neli kong pachiningrilo. Amo ta nelitum vangbom chethanlang. Kosonsi pini vangmi muchot ason lang ho ko. Vangmi muchot athe abangke ning pathe atum dokok apot. Kalang. Ahormu kalang. Kelak keleng ke la ta isivetpo. Seta pini vangmi muchot athe abang lalo ning pathe atum dothu-o. Laso apotlo he. Lasi non ephrang so anso ning the dolo pura dam ong-ongpo lasi lake kilometer suri sita lake lakledetpo. Lasi rat akanghon jongsi dolo, rat akanghon do pura tang keklem monit ason thangta ave. Kalang, kalang. Lake chomat long pamelo labangke. Lasi muthe nelitum dak pini keklem kedam kadokave ta ning theklong si dolang, jok ta ning bi pari para pu jok ta avelang. Ave. Theklong si dolang. Ave, sir. The muchot si pini nangman si ba. Lasi akemang ke ason kaprek thangta avelo. Ha nangkecheng pen kachesong ta itum lapuson jun baphrong baphrang ahut nane tovar chetong balok kola kota itum Karbi atum chethan lo mati. Inglong atum chethan pik. Bang si nangchodetlo pu chethan lo ke di. Ahok chethan than. Mane sa jon tok bang mane ahok chethan than tolang ke. Lasi ahok lo lake. Chodetlo itum arvi ar-e le kelang khai seta lasonsi nangman lo Karbi Anglong ke. Lasi ha 2016, 2016 aningkan pen ilitum nangchesonglo, itum imu chedong plus nangchesonglo laso ahut ta. Seta anghoi lang kang nelitum kachari atum abangke itum alam ke ano chedendetlo. Ano chedendetlo athe abangke ilitum rat itum chetulo, itum ansose itum ta seta rat aphan itum than thu nanglang. Hala itum akemang alam nangkachinidunde lapen nangmatha nangparnokdun un-elang atum ta dolang. Lasi halatum aphan ta kapachini nang ke itum aki tukoklo. Lasi akemang ke lam akimi ke pini ke thangta avelo don atum. Lam akimi ke thangta avelo, itum ha kecheng pen akemang kopima pini arni anta lasi ningjelo lapen non ephrang kevangji ta laso akemang si ningjepo. Athe non abangke laso akengkam kedeng thu abang lalo. Hang ong, elam nang-arjuje ong, pu ong,